Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар игәаларшәаратә усмҩаԥгатә хацыркын дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Мгәыӡырхәа. Ақыҭа агәҭа игылоу, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи ақырҭуа-аԥсуа еибашьреи раан иҭахази Сергеи Дбари рбаҟақәа рышҟа шьыжьнаҵы ауаа рацәа ааира иалагахьан. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара рхаҭарнакцәа, Жәлар реизара адепутат Бадрик Ԥлиа, Сергеи Дбар иԥшәмаԥҳәыс, иҭаацәа, иҩызцәа, аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Мгәыӡырхәа еиқәшәаз зегьы анаҩс рымҩа хан ақыҭа ахадара ахыбрахь. Араҟа иаатит Сергеи Дбар ифотоқәа рцәыргақәҵа. Аекспозициа иазнархиеит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Иара убас ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкаан агәаларшәаратә хәылԥазы. Ирыԥхьеит ар рԥыза изкыз ажәеинраалақәа, еизаз идырбан иԥсҭазаара зныԥшуаз архивтә кадрқәа, ҳәарада, аибашьра аҭоурыхгьы. Ауаҩра дугьы убас илан, еснагь дызкыз дҳаракны, дышнеиуа мамзаргьы бырг диқәшәар, быргҵас иацәажәон иара, ҭынхак, гәылак, машәырк дақәшәар, дазхиан ицхыраара убра. 1992 шықәса, нанҳәа мза 14, Аԥсны аибашьра ианалага, Сергеи Дбар хьаҳәа-ԥаҳәада абџьар шьҭызхыз дынрылагылеит. Уи командаҟаҵаҩык иаҳасабала ихы ааирԥшит. Иаразнак иныԥшит имаз аԥышәеи агәаӷьреи. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа, хаҭала Сергеи Дбар ибзианы дыздыруаз, рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Сергеи Платон-иԥа зажәа ҟәышыз, згәы разыз, ахшыҩ ду змаз ауаҩ шиакәыз. Дара иргәаладыршәеит Аԥсны афырхаҵа идҳәалаз ахҭысқәа. Лассы-лассы ԥхыӡ иалоуп абри смертники ҳазышьҭаз Ԥхынгәытәи ажәылараан ҳаҷкәынцәа анцоз. Абри здыруаз хҩы-заҵәык ҳакәын. Аҵыхәтәан абри ишыҟалоз иаразнак аҳәара уадаҩын, иҳәеит. Убри ажәыларан лацәшәа анҭаха ашьҭахь, иҳәеит, убас Владислав Арӡынба дсыԥхьеит, иҳәеит. Зынӡа аӡәгьы иаҳамҳәарц абри Шәыббратәи ажәылара. Апланқәа ҟаҵан, зегь ҟаҵан, акомандирцәагьы амза 16 рзы ишыҟалоз аӡәгьы издырӡомызт, иҳәеит. Ирдыруаз зегь убри акәын, атехника алаҳгоит ҳәа, избанзар, избан ус изыҟаз ҳәа, избанзар, январума, мартума, уа ҳапланқәа зегьы аӷацәа ирдыруан, убри аҟынтәоуп излацәшәадахоз, иҳәеит. Асааҭ 1 азоуп акомандирцәа зегьы инраҳҳәа ажәылара шаҳгоз. Убри анҳақәҿиа, иҳәеит, сара амҵәыжәҩақәа сымазар сԥыруан, иҳәеит. Сергеи Платон-иԥа аибашьра анцоз аамҭала убра џьа ҳаиқәшәан, убас иҳәеит, уахыки-ҽнаки рыла, иҳәеит, сааҭки бжаки иреиҳаны смыцәаӡацт, шәмыцәан, аҵеицәа, аӡәы дааир ҳәызбала шәызегь шәишьуеит, абра Мгәыӡырхәа 70-ҩык, абри мартовское наступление, Мимозовая роща ахьыҟаз ҳҩарган иаҳкзи, ашәақьқәа, двухстволкақәа ракәын иаҳкыз, уаҳа егьҳамаӡамызт. Абри ауха сааҭ 3 рзы дгылан дааны, абри ҳазҿыз гәаҭан Аџьыгарба Вова дыҟан еиҳабыс, абар ҳазегь ҳгәаҭан дҳалабжьаны дгьежьны сааҭ 3 рзын еиҭа иара иштаб ахь дцеит. 2002 шықәса, ԥхынгәымза 27 рзы иԥсҭазаара далҵит аинрал Сергеи Дбар. Усҟан иара 55 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра ашьҭахь иҩызцәа изларҳәо ала, иара еснагь ус иҳәон: «Ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭуп, ҳхықәкы анагӡара ҳалшеит, шьҭа ҭынч ҳаԥсаргьы ҟалоит» ҳәа. Жәаҳәарада, аԥсуа инрал иҵегь иҟаиҵашаз рацәан, аха урҭ рахьтә ихадаз аԥсадгьыл ахақәиҭтәра иҩызцәеи иареи ирылшеит. Аибашьра иаҳнарбеит шаҟа патриотизм имаз. Мгәыӡырхәа лымкаала дахӡыӡаауан, иахьа иахьтәаз днеиуан, дааиуан, шәышԥаҟоу, адҵа акриҭозаргьы убригьы шәаны икапан изаны, нас акәын амҩа ианықәиҵоз. Аха аибашьра иҭамхар ауамызт, иҭахон, убри даара игәы иасуан. Дара аҷкәынцәа изымдыруазаргьы, ранацәа идыруан, рабацәа идыруан, изхылҵыз ауаа идыруан. Игәы иасқәаз зегьы ихьӡеит. Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-Аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз, аԥсуа инрал, жәларык аибашьра ралгараҿы зџьабаа рацәоу, ихьӡ кашәара ақәым. Аԥшӡара, аиҵыҵра еснагь еигәырӷьоз, амышьҭа бзиа зцыз Сергеи Платон-иԥа наунагӡа ифырхаҵара ижәлар азыгәдоузаауеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.